Музейм мыхъуми зэ щӏэмыта цӏыху щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Мыпхуэдэ хъумапӏэхэр культурэм и зы ӏыхьэщ, и къулеягъ теухуауи ар зей лъэпкъым и тхыдэр нэӏурыту уегъэлъагъуф. Ауэ щыхъукӏэ музейхэр узэплъэкӏыжмэ уи блэкӏам ухэзышэж щӏыпӏэщ, зыпщӏэжыну, зыпхъумэжыну ухуеймэ. Адыгэм ди блэкӏар зыхуэдам нэхъ зэпэщу дыхэзыгъэплъэжыфыну диӏэр Адыгейм Мейкъуапэ дэт Лъэпкъ музейращ. Адыгейм 1192 гъэ лъандэрэ яӏэщ Лъэпкъ музей. Бжьэдыгъу къалэ кърагъэӏэпхъукӏыжу Мейкъуапэ къызэрахьыж лъандэри, мыбы щахъумэ лъэпкъ гупсысэм и ӏэужьхэр хэхъуэ зэпыту къогъуэгурыкӏуэ. Нобэкӏэ мыбы щӏэлъ хъугъуэфӏыгъуэм я бжыгъэр 330-м ноблагъэ. Хьэпшып къэскӏи хъыбар псо къыпхуаӏуатэ. Хуэфэщэн гулъытэ хуащӏ а псор къызэтена хъума хъуным. Музейм езым и архиви библиотеки иӏэжщ. Ягъэлъагъуэу утыку кърагъэува хьэпшыпхэмкӏэ зэхагъэкӏыжри ӏуплъапӏэ зэпэщхьэхуэу иращӏыкӏыжащ. ӏуплъапӏэ къэс тхыдэ псо къуэлъщи, адыгэм лъэбакъуэу ичар уи нэгу къыщӏигъэувэжыну апхуэдэ зэфӏэкӏ бгъэдэлъщ иджыкӏэ мы музейм. ӏуплъапӏэ къэси езым и цӏэ иӏэжщ. Тиадыгэ чӏыгу нахь дахэ дунаим тетэп пӏон плъэкӏыщт, сыда зыпӏокӏэ тичӏыопс дахэ, типсыхъо къаргъо, тикъушъхьэхэр нахь дахэу унэпӏэпахэу ащ фэдэу зэрэдунае зымыгъэшӏагъэу цӏыф афэдэу адыгэ чӏыгум къихьагъэп. Ижъыкӏэ адыгэхэр зыщыпсэущтэу чылэу афэдэу къыхахынэу агъэнафэщтыгъэм Мэхьанэ ратэу щытыгъ, етӏанэ ащ къыдалъытэщтыгъэх мэзыр пэблэгъэн фэягъэ, губгъор пэблэгъэн фэягъэ, хъупӏэхэр пэблэгъэн фэягъэ. Етӏанэ зэкӏэмэ анахь шъхьаӏэр псыхъор ары, псыхъом изытет, псынэпкъыр. Псынэпкъым ущыпсэункӏэ ӏэрыфэгъоу, етӏанэ унэгъо псэушъхьэхэр псым псашъо пфынышъ, ахэр ӏубгъэхьанхэу ӏубгъэкӏыжьынэу ари ежьхэмкӏэ псэушъхьэхэмкӏэ ӏэрыфэгъу ари щытын фэягъэ. Джахэр зэкӏэ къыдалъытэзэ, Чылэр зыдэӏыстыщт чӏыпӏэр къыхахыщтыгъэ. Етӏанэ тэ тиадыгэ чӏыопс зыпштэкӏэ, типсыхъохэмэ я джабгъурэ нэпкъхэр нахь лъагэх, сэмэгумэ ялъытыгъэмэ. Арышъ, нэпкъ лъагэм чылэр теӏыстэщтыгъэ. Чылэм ар чӏыпӏэ къыхихыгъэу джыр унагъор зыщыпсэущтэу хапӏэу ыгъэнафэрэм икъыхэхыни ащ мэхьэнэ гъэнэфагъэ иӏагъ. Ар зэлъытыгъагъэр чӏыпӏэр, адыгэмэ чӏыпӏэ мафэ щыӏ аӏо, чӏыпӏэ мыгъо щыӏ аӏо, етӏанэ ар зэраушэтыщтыгъэр чэт кӏэнкӏэ чӏыгум джа унэр щашӏыщтым чӏатӏэтыгъэ. Чэщ-мэфищым къыкӏоцӏы а чӏатӏагъэ кӏэнкӏым зыпарэ къыземыхъулӏэкӏэ чӏыпӏэр чӏыпӏэ мафэу, чӏыпӏэ дэгъоу ащ унэ щагъэпсыщтыгъэ. Джы унэу ашӏырэм къешӏэкӏыгъэнэу ащ фэдэу щагу ӏэмэ-псымэу дэтыщтхэр ахэми чӏыпӏэ гъэнэфагъэ, ахэми мэхьэнэ гъэнэфагъэ, зэкӏэлъыкӏокӏэ гъэнэфагъэ яӏэу агъэпсыщтыгъэ. Унэшхор. Унэшхор ежьыр бысымэр зычӏэсэу, унагъо зычӏэсэу унэшхор ары. Мыщ гущыӏэм пае зэш заулэ фэдэу унагъом къэщагъэхэу щытхэ зыхъукӏэ ахэмэ унэ шъхьаф, шъхьаф-шъхьаф къэзыщагъэмэ аратыщтыгъэ. Е шъхьафэу ахэкӏыти чылэгъунэм унагъо щашӏэщтыгъэ. Зэкӏэ зэрэдунае зэлъашӏэ адыгэхэр хьакӏэм зэрэфэчэфхэр, хьакӏэр зэрякӏасэр. Адыгэмэ аӏо, хьакӏэм насыпыр къыдакӏо аӏо. Арышъ, унагъоу амал зиӏэу, лъэкӏ зиӏэу, зэшӏокӏ зиӏэм шъхьафэу иӏэгу хьакӏэщ дишӏыхьэщтыгъэ. Мыщ сыд фэдэрэ уахътэ, мафэнкӏи фит, чэщынкӏи фит, хэтрэ лъэпкъ. Зэхэдз имыӏэу мы унэм къыщыуцун фитыгъ. Джы бысымыр хьакӏэм къыдекӏокӏыщтыгъэ, шэу зытесыр ащ фэдэ къабзэу уцупӏи къыфигъотыщтыгъэ, шы ӏусыр ритыщтыгъэ. Чэщ-мэфищым къыкӏоцӏы хьакӏэр цӏыф гъэшӏуагъэу унагъом исыщтыгъэ. Джащ фэдизым хьакӏэм зыщыщи, къыздэкӏыгъи, зилӏэужыгъуи зы пацкъэкӏи еупчӏын фитыгъэп. Хьакӏэм ежь къыӏонэу фаемэ, зыщыщыр ежь къыӏощтыгъэ. Ащ нэмыкӏэу ӏэгум дэтыгъэх гъэмафэм зыщыпщэрахьыщтыгъэ унэхэр, унэ цӏыкӏур, етӏанэ чэтэщыр, лэжьыгъэхэр зэратэкъожьыщтыгъэ конхэр, къакъыр, мыщ ӏэмэ-псымэ зэфэшъхьафхэр ащи щахъумэу ащ чӏэлъын фэягъэ. Ащ нэмыкӏэу мары къогъум къот хьалыгъу гъэжъэ хьакур. Адыгэхэмэ шхыныгъо зэмылӏэужыгъо шъихым ехъу яӏ. Ахэмэ ӏэшӏоу, пшхынкӏэ гуахьхэу афэдэу бэдэд ахэтыр. Ижъыкӏэ хэтрэ лъэпкъи шъоущыгъу иӏап, ащ пае шхыныр агъэӏэшӏуным пае шъоу ящыкӏагъэщтыгъ. Ащ пае унагъо пэпчъ е бжьаӏо иӏэщтыгъэ, е бжьэмэтэ заулэ ыӏыгъыщтыгъэ. ӏэгум ащ нэмыкӏэу псынэ дашӏахьыщтыгъэ. Ащ нэмыкӏэу псыхъом псэу къыхахырэм рыпщэрахьыщтыгъэх, ешъощтыгъэх. Мыдрэ ӏэгум ӏэгум къыпытитӏур зыр хьамэщ, адрэр ӏэщы. Хьамэщым мыщ лэжьыгъэу унагъом ищыкӏэгъэщтыр шъофым щашӏэщтыгъэ. Губгъом къызыращыжькӏэ мыщ къыращэлӏэжьыти, цуиплӏ кӏэшӏагъэу мары хьамгурыс пкъэум джахэр пашӏэти, цухэр къырагъэкӏокӏызэ лэжьыгъэр аӏожьыщтыгъэ. Лэжьыгъэу къыкӏэкӏыгъэр конмэ ратэкъожьыщтыгъэ. Мыдрэ ӏэщым былымышъхьэшхохэри, адрэ мэл пчэнхэри ащ дэтыщтыгъэх, мыр ары щаӏыгъыщтыгъэр. Арышъ, мыр зы унагъо иӏэгу. ӏэгур щэу гощыгъагъэ, мы ӏэгушхом нэмыкӏэу хьамэщыр, етӏанэ ӏэщыр къыпытыгъэх. Хатэхэр ӏэгум зэрэпымылъыгъэм пае джы унагъом джы бысымгуапэ пщэрахьыным пае ищыкӏэгъах Шхын халъхьэхэр, шхын гъэӏэшӏухэр. Гущыӏэм пае, щыбжьый, къоны, нэмыкӏэу бжьыны, бжьыныф афэдэхэр мары хьэсэ цӏыкӏу иӏэу ари хьамэщым дэтыщтыгъэ. Адыгэхэр егъашӏэм заухъумэу амал зэриӏэкӏэ чӏыпӏэу зыдэӏыстырэм ухъумапӏэу иӏэхэр ӏэрыфэгъоу щытыгъ, къыхахыщтыгъэ. Гущыӏэм пае, къушъхьэм хэсхэмэ нахь гъэбылъыпӏэ тэрэзэу ай фэдэу щыӏэр чылэм пэблэгъэн фэягъэ. Етӏанэ мэзым гъэбылъыпӏэ гъэнэфагъэ щыряӏэу ащи щтагъэ горэ е зао яхэтшӏэ щыӏэ хъумэ, мэзым хэхьажьыщтыгъэх. Ащ фэдэу къэбарэу бэ къаӏотэжьыгъэ афэдэу хъугъэ-шӏагъэхэу. Тарихъым хэтэп адыгэхэр ячӏыгу икӏыхэу нэмыкӏ лъэпкъы екӏухэу зыгорэм ичӏыгу къытырахынэу. Зэрэхъущтыгъэр фэшъхьаф. Нэмыкӏ лъэпкъэу адыгэмэ заокӏэ бэ къякӏугъэр. Зы лъэхъэнэ ди хэгъуэгу къихьауэ щыта хамэ цӏыхухэм къыдалъэгъуар сурэту ящӏыжати, а сурэтхэри ӏуплъапӏэ щхьэхуэу щӏэтщ музейм. Мыбы щылажьэ цӏыхухэм къаӏурыщэщу къыпхуаӏуэтэфынущ. Утыкум ит хьэпшып къэс къыздикӏари, къызэрагъэсэбэпу щытари, зэращӏу щыта щӏыкӏэри. Уеблэм щӏэныгъэ ӏуэху зэрахуэу апхуэдэхэщи, я ӏуэхум фӏыуэ зэрыхащӏыкӏри гъэщӏэгъуэнкъым. Псалъэм папщӏэ, псоми тхутепсэлъыхьу музейм гъуазэу дыщиӏа археолог цӏэрыӏуэ Тау Аслъэн мыбы щахъумэ хьэпшып куэд и ӏэкӏэ кърихьэлӏащ. Зыкъом археологхэм яхэту щӏым къыщӏахыжри дунейм къытрахьэжащ. Абыхэм ящыщщ дыщэмрэ дыжьынымрэ къыхэщӏыкӏа хьэпшыпу ӏуплъапӏэм иплъагъуэхэр. Исп унэхэр апэ ашӏыхэу зырагъажьэм, ахэр ин дэдэу ашӏыщтыгъэхэп. Афэдэу исп унэхэр апэ ӏуашъхьэмэ ачӏагъэхъумэжьыщтыгъэх. Ащ ыужы ашӏыщтыгъэ исп унэхэр чӏышъхьашъом унэм фэдэу тырашӏыхьэщтыгъэ. Гухэкӏ нахь мышӏэми, а чӏышъхьашъом тырашӏахьыщтыгъэ исп унэхэр зэкӏэ ахъункӏагъэх, ау джы тилъэхъанэ а исп унэмэ арылъыгъэ пкъыгъохэр ӏуашъхьэмэ ачӏашӏахьыгъахэмэ къарагъотэжьых. Ахэмэ ащыщ мы пкъыгъо шӏагъохэу дышъэ лагъэр, етӏанэ мыдрэ пшъэрылъын дэхэ дэдэу гъэкӏэрэкӏагъэр. Мыхэр ӏуашъхьэр затӏым исп унэу чӏэтым къикӏыгъ. Джы мы пкъыгъохэр зыкӏэгъэшӏэгъоныр аныбжь илъэс минитф фэдиз мэхъу. Пшъэрылъыныр Дунаим анахь зэрагъэкӏэрэкӏэ пкъыгъоу жъы дэдэу тетэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэу къагъотыгъэмэ ащыщ. Мы пшъэрылъын шӏагъор минитӏурэ щырэ илъэсым Америкэм, къалэу Нью-Йоркы, Метрополитен музейы мыр изакъоу ащэгъагъ. А илъэсым Америкэм джэрз пасэм илъэхъаны фэгъэхьыгъэу зэрэдунае къыращэлӏэгъэ пкъыгъохэр къыщагъэлъагъоу выставкэ щызэхащэгъагъ. Адыгеим, мары мы зы пкъыгъо шӏагъор ращышъ, Америкэм ащагъ. Америкэ, Америкэм ис цӏыфхэр ахэр зэкӏэ сыдрэ пкъыгъуи агъэфедэ, ти джы мыдрэ фэдэу ашӏышъ, джыры ащкӏэ сатыу ашӏы. Музейм и гъэтӏылъыгъэ уасэ зимыӏэхэм хэббжэ хъунущ мыбы щӏэлъ дыщэхэкӏ дыжьынхэкӏхэм къадэкӏуэу цӏыхубз лъэпкъ ӏэщӏагъэхэм щыщ дыщэидэр, зэмыщхь защӏэрэ куэдыщэу. Нашэкъашэу, хьэлыуэ ӏупщӏэ щӏыкӏэу, щимэу, плӏимэу, гудзэ зэгуэту, бэзэридэу, адыгэм дыщэидэр зэращӏу щыта лӏэужьыгъуэ псори щыплъагъунущ мыбы. Дэнлъэчри, ӏуданэтешэри, джэдынэри, щагъэри, уагъэри, щыгъэкӏэ пӏащӏэри, зэмыщхьуи, зэфэзэщуи, фащэр зэрагъэщӏэращӏэ щӏыкӏэ псори ӏуплъапӏэм итщ. Дуней псом хэӏуа Мейкъуапэ культурэ цӏэр зытеӏукӏыжа Мейкъуапэ къыщатӏэщӏауэ щыта ӏуащхьэжьым къыщӏахахэри мы музейращ щахъумэр. А ӏуащхьэжьым къыщӏахахэм псалъэм папщӏэ зы хьэпшып гъэщӏэгъуэн дыдэ хэлъщ, дыжьыным къыхэщӏыкӏа кхъуэщыныр. Гъэщӏэгъуэныр а кхъуэщыным тетыращ. Казбекрэ ӏуащхьэмахуэрэ я теплъэр къыхэгъэжыкӏащ, абы нэмыщӏ пситӏи щолъагъур, Псыжьрэ Тэрчрэ. Адрей псыуэ Кавказ Ищхъэрэм щызежэу хъуар абы зэрыхэхуэжри къегъэлъагъуэ. Ти адыгэ тхыдэхэр зыпштэу, ти адыгэ эпос, нарт къэбарыжъхэр зыпштэкӏэ, мыщ анахь лӏыхъужъ шъхьаӏэу хэтмэ ащыщ Ошъадэ. Ошъадэ икъэбар ар къэбар гъэшӏэгъон дэд. Мыр шъхьафэу къэпӏотэн тефэ, ау Ошъадэ фэгъэхьыгъэ ӏуашъхьэ, Ошъадэ зыцӏэгъэ ӏуашъхьэр 1198 илъэсым Мыекъуапэ къэлэгъунэм къокӏыпӏэмкӏэ щатӏыгъагъ. Ӏуашъхьэм метрэ пшӏыкӏуз илъэгагъэу ӏошъхьэ иныгъ, мыщ къыщагъотыгъэу къычӏэкӏыгъэ пкъыгъохэмэ ябаигъэ, ягъэшӏэгъоныгъэ елъытыгъэу джэрз пасэм илъэхъанэ Мыекъопэ культурэкӏэ еджагъэх. Мы культурэм Темыр Кавказыр зэрэпсаоу зэлъеубыты. Картэм уеплъымэ ар иолъагъо дэгъу шъыпкъэу. Ӏуашъхьэм къычӏахыгъэмэ анахь гъэшӏэгъоныгъэр хъулъфыгъэ хьадэ бай дэдэу пкъыгъохэр пылъэу, ащ нэмыкӏэу бзылъфыгъитӏу. Ижъыкӏэ хабзэу щыӏагъэм елъытыгъэу ащ фэдэу цӏыф цӏэрыӏуа е зы пачъыхьэ горэ загъэлъыжькӏэ е ишъуз е шъуз папкӏэу бзылъфыгъэхэр тхьалти дагъэлъыжьытыгъэх. Бзылъфыгъэмэ апылъыгъэ хъатэ щыӏэп, ау хъулъфыгъэ хьадэм бэнэу зэрылъыгъэм пкъыгъо гъэшӏэгъоныбэ къикӏыгъ. Ахэр дышъэм хэшӏыкӏыгъэ аслъанхэр, цу цӏыкӏухэр, етӏанэ хъурджанхэр, мыхэр шъэм ехъущтыгъэх. Етӏанэ скульптурэ шӏыгъэхэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэу цу цӏыкӏитӏу, тыжьын цу цӏыкӏитӏу, ахэр тыжьын сырбмэ апылъагъэх. Зы метрэм тӏэкӏу къехъу икӏыхьагъэхэу. Ащ нэмыкӏэу тыжьын къошынхэу зэфэшъхьафэу пшӏыкӏуплӏ къагъотыгъ, тӏумэ сурэтхэр атетыгъэх. Ащ нэмыкӏэу ӏэмэ-псымэ къагъотыгъэхэр мыжъом хэшӏыкӏыгъэх. Етӏанэ анахь гъэшӏэгъоныр джырэ нэс зэрэлажьэрэ ӏэмэ-псымэхэу ощыр, шӏуанэр, хьасунэ, киркэ зыфаӏорэра мыхэр ӏуашъхьэм къычӏэкӏыгъэх. Джы узегупшысэкӏэ мыхэр ижъырэ адыгэ цӏыфэу гъукӏэм къыугупшысхишъ, ӏуашъхьэм ыныбжь илъэс 2100. Джа лъэхъаным шӏыгъэх. Арышъ, тилъэпкъ зыпштэкӏэ сэнаущышхо ахэлъэу гъукӏэ ӏазэхэр зэрэтиӏагъэр къагъэшъыпкъэжьы. Мыекъопэ культурэ зыпштэкӏэ лъэхъанэу зыщыӏагъэмрэ хьат культурэмрэ мыхэр зы лъапсэ яӏэу щыт. Хьат культурэр Анатолие джы Тыркуем къэгъунэрэ чӏыналъэра зэрытыр, ау мыхэр ижъыкӏэ зы лъапсэ яӏагъ. Мыхэр анахьэу зылэжьыгъэу культурэ лъапсэ зиӏэр абхъазхэмрэ адыгхэмрэ зэралъытэрэ шӏэныгъэлэжьхэм. Ай лъапсэ имыӏэуи щытэп, сыда зыпӏокӏэ Мыекъопэ ӏуашъхьэм къычӏэкӏыгъэ цу цӏыкӏухэр фэдэ къабзэхэу Анатолием къыщагъотыгъэх. Хьат хэгъэгум. Ахэмэ анэмыкӏэу етӏанэ культурэм инэшанэхэр хэлъхэу пкъыгъо гъэшӏэгъонхэр къагъотыгъэх. Гущыӏэм пае дышъэм тыжьыным хэшӏыкӏыгъэмэ язакъоп. Мары илъэс къэс кӏо афэдэу Мыекъопэ культурэм хахьэрэ псэупӏэжъхэр тыуплъэкӏу зыхъукӏэ къэтэгъотыжьых псэушъхьэ зэмылӏэужыгъомэ яскульптурэхэр. Джащ фэдэ къабзэхэр удрэ хьат культурэми хэтых. Арышъ, мыр зы щысэ закъо афэдэу культурэр зэрэзэпхыгъэу лъапсэ зэряӏэр. Джы ижъырэ лъэхъаныр зыпштэкӏэ непэ хэгъэгухэмэ гъунапкъэхэр зэряӏэу, хэгъэгухэр шъхьаф-шъхьафэу зэрэпсэурэм фэдап. Ижъыкӏэ цӏыфхэр шъхьафитэу зекӏощтыгъэх. Зы чӏыпӏэм икӏмэ адрэм кощын алъэкӏыщтыгъэ. Джы зэрэхъурэмкӏэ адыгэхэмэ хы Шӏуцӏэм инэпкъ нахьыбэ раӏыгъ. Ижъыкӏэ къыщегъэжьагъэу. Ау кӏо адыгэхэр егъашӏэм къязаохэмэ лъэпкъым гумэкӏыгъо хэмыкӏэу рэхьатыгъо къырамытэу илъэс мин пчъагъэ къыгъэшӏагъ. Арышъ, адыгэхэр макӏэ хъунхэба фэдизым фэдиз заом къелыжьыгъэ. Арышъ, тэ титарихъи икъоу зэгъэшӏап. Анахьэу тхьамыкӏагъоу дэдэм тиӏэр тиархеологие лъэпкъым ылъапсэ икъоу зэдгъэшӏап. Наукэм хэхьагъэу тӏыгъэр процент телътэу зыпшӏыкӏэ зы процент горэ хъуми анэп, фэдиз мыхъункӏи хъун. Ау хъункӏакӏомэ атыгъуи а хъункӏи зэбгырахыгъэр фэдэ пчъагъэкӏэ нахьыб. Ар лъэшэу лъэпкъымкӏэ чӏэнэгъэшхо. Сыда зыпӏокӏэ археологиеу лъэпкъым ылъапсэр джыдэдэм зэбгырахы. Титарихъ тхыгъэп. Джы лъэпкъым сыд тарихъ иӏэжьыщтыр? Тау Аслъэн къызэрытхуиӏуэтамкӏэ, 1392 гъэм щыщӏэдзауэ 2050 гъэ пщӏондэ Фрэнджым къикӏа археолог цӏэрыӏуэхэр ящӏыгъуу Адыгейм зэгъусэу щылэжьахэщ. А лэжьыгъэм текӏуэда мылъкури къэзутӏыпщауэ щытар Фрэнджым я хамэ къэралхэм ӏуэху ядэзыщӏэ министерствэрщ. А илъэсхэм къриубыдэу къагъуэта щӏым къыщӏахыжа псори зы соми щӏамыту Адыгейм я лъэпкъ музейм къратыжауэ щытащ. Ауэ щыхъукӏи Адыгейм археологие лъэныкъуэкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ хъугъуэфӏыгъуэхэр щыкуэдми, республикэм и бюджетым къыхэкӏыу зы кӏэпӏейкӏи хуигъэфащэкъым археологие ӏуэхухэм. Ди жагъуэми ди щӏасэми аращ зэрыщытыр, жеӏэ Аслъэн. Фрэнджым къикӏахэм зи ӏуэхум фӏыуэ хэзыщӏыкӏ цӏыхухэри ящӏыгъуащ. Ахъшэшхуэ и уасэ техники къыздашауэ щытащ. Илъэсиплӏкӏэ ирагъэкӏуэкӏа лэжьыгъэм кърикӏуаращи, Мейкъуапэ культурэр и ныбжькӏэ илъэс миниплӏрэ ныкъуэрэ хъууэ къалъытэу щытамэ, илъэс минитхурэ ныкъуэрэ зэрыхъур къахутащ. Мейкъуапэ культурэм елэжьахэр фрэнджы щӏэныгъэрылажьэхэм я закъуэкъым. Тау Аслъэн къыжиӏахэм щыхьэт тохъуэр, иджыри минитӏрэ епщыкӏутӏанэ гъэм Германием къикӏыу Налшык къэкӏуауэ щыта археолог гупым я пашэ, Германием археологие институтым и Евроазие къудамэм и унафэщӏ Свен Хансен. Wir arbeiten seit äh, längerer Zeit schon zusammen mit unseren kaukasischen Partnern, vor allen Dingen äh, Доктор Белинский in Ставрополь. Илъэс куэд щӏауэ Урысейм дыдолажьэ Кавказ Ищхъэрэм археологие и лъэныкъуэкӏэ гъэщӏэгъуэну щыӏэхэр джыным теухуауэ. Нэхъыбэу Ставрополь щыщ тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор Белинскэращ ӏуэху зыдэтщӏэр. Щӏэуэ къатӏэщӏа кхъэхалъэхэр, зы зэман кхъэлэгъунэхэм къыщӏахыжа хьэпшыпхэр иджыри щӏыдопщытыкӏ. Щӏэныгъэр япэкӏэ зэрыбэкъуам, технологиехэр зэрефӏэкӏуам и фӏыщӏэкӏэ. Бронзэ лъэхъэнэм къриубыдэ культурэхэрщ ди лэжьыгъэр нэхъ зытегъэщӏар. Щӏым къыщӏахахэр лъэхъэнэкӏэ зытехуэр хуэгъэфэща мыхъуу, зыхуэзэ дыдэр къэдгъэнэӏуэнырщ ди къалэн нэхъыщхьэу къэтлъытэр. Мы Мейкъуапэ культурэм теухуауэ къапщытэжа ӏуэхугъуэхэм ипкъ иткӏэ щыхьэт дызытехъуэращ. Лӏэщӏыгъуэ псокӏэ нэхъыжьщ Мейкъуапэ культурэр. Ар ди эрэм ипэ къихуэу еплӏанэ лӏэщӏыгъуэм етӏуанэ ӏыхьэм хуозэ. Нобэр къыздэсым илъэс минкӏэ, илъэс минрэ щитхукӏэ нэхъ щӏалэу къэтлъытэу щытащ, ауэ куэдкӏэ нэхъ пасэущ къыщыунэхуар. Месопотамиемрэ Египетымрэ я культурэхэм нэхърэ нэхъыщӏэу къэтлъытэт Мейкъуапэ культурэр. Абы къыхэкӏкӏи шэч къытетхьэртэкъым а щӏыпӏэхэм япэ къыщыунэхурэ абы къикӏыу Кавказ Ищхъэрэм къызэрыкӏуам. Иджы ди къэхутэныгъэщӏэхэм къызэрагъэлъагъуэмкӏэ, зэуэ къэунэхуа культурэщ Мейкъуапэми, Египетми, Месопотамиеми ейхэр. А лъэхъэнэхэрат щӏым зэрелэжь ӏэмэпсымэхэри къыщыунэхуар. Also, was man vorher als ein Ergebnis der Hochkulturen aus Mesopotamien und Ägypten vielleicht verstehen konnte, ist heute gleichzeitig mit dem Entstehen dieser Hochkulturen. Къызэращӏэжыр арджэныр цӏыхубз ӏэщӏагъэу къалъытэми, нобэкӏэ Адыгейм арджэным нэхъ хуэӏэрыхуэхэр цӏыхухъухэрщ. Мы музейм щӏэлъ арджэнхэри цӏыхухъу ӏэщӏагъэщ. Зэрыжьы дыдэр я теплъэмкӏи къыбощӏэ. Мащӏэу хуэфӏыцӏафэ хъуащ. Арджэныр къызэрагъэсэбэпри щолъагъу ӏуплъапӏэм зэрилъымкӏэ. Блынгъэдахэщ, лъэгущӏэсщ, тахътэбанми иралъхьэ. Адыгэ чӏыгум псыхъуабэ ит, адыгэхэр хитӏумэ аӏусыгъэх. Азов хымрэ хы Шӏуцӏэмрэ. Арышъ, адыгэ цӏыфхэри хым техьэхэуи, нэмыкӏэу кхъуашъохэри къухьэхэри яӏагъэх. Ащ фэдэу мы ижъкӏэ щыӏэгъэ кхъуахьым имакет мары мыр. Мыщ къошъо бэщыбэ илъэу мы фэдэхэмкӏэ хым рытехьэщтыгъэх. Ащ нэмыкӏэу псыхъомэ зэратехьэщтыгъэ кхъуашъохэу зэфэшъхьаф щыӏагъэхэр. Мы шъулъэгъурэр археологие пкъыгъу, сыда зыпӏокӏэ мыр ижъырэ кхъуашъожъэу Пшызэ ӏушъо 1131-рэ илъэсым тиархеолог цӏэрыӏоу Аулъэ Пщымафэ къыщигъоти къыщичӏытӏыкӏыжьыгъагъ. Мыр кхъуашъожъы дэд мыр. Илъэс бэдэд ыныбжьыри, лӏэшӏэгъу пчъагъэ. Нэмыкӏ лъэпкъхэу хым ӏусмэ афэдэ къабзэу адыгэхэми къухьэхэр ашӏыщтыгъэх. Ащ фэдэу хым щызекӏонэу фэӏазэхэу цӏыфхэри яӏагъэх. Арышъ, хы Шӏуцӏэми щызекӏощтыгъэх, Азов хыми щызекӏощтыгъэх. Етӏанэ гъурзхэр хы Шӏуцӏэм къыщагъотыгъэх археологмэ. Ахэр подводная археология аӏошъ, ай фэдэу лъыхъохэзэ иджыр ахэр мыжъом хэшӏыкӏыгъ. Етӏанэ сэ къэзгъотыгъэхэми ащыщ кхъуашъомэ апылъыщтыгъэ гъурзыр. Ащ фэдэу мары археологие залым ащ фэдэ мыжъо чӏэлъ. Ар мыжъо пӏокӏэ хъураеу ащ гъонитӏу иӏ. Ар кхъуашъом пашӏэщтыгъэ, етӏанэ псы чъэрым рымыхьыным пае гъурзыр радзыхти, кхъуашъо ичӏыпӏэ итыщтыгъэ. Зэрэшӏыгъагъэр лъэшэу ӏэрыфэгъугъ. Сыда зыпӏокӏэ зы гъуанэп иӏэр гъонитӏу. А джы гущыӏэм пае зы гъуанэ фэпшӏэу зы кӏапсэ пыпшӏэмэ, пхъэпчэнэу псы чӏэгъым чӏэлъ а къуанцэм зышӏуанэджэ егъашӏэ къыпхытэп. Ау ятӏонэрэ кӏапсэ пышӏагъэшъ, ятӏонэрэмкӏэ, ятӏонэрэ кӏапсэмкӏэ къызыпкъудыйкӏэ а шӏонэгъэ гъурзыр къыпшӏоохыжьы. Арышъ, тятэжъ пӏашъэхэмэ ащкӏэ сэнаущыгъэ ахэлъыгъ сыдрэ лъэныкъомкӏи. Тиадыгэ лъэпкъ егъашӏэм ичӏыопс къыгъэгъунэу, ичӏыопс фэсакъэу къегъашӏэ. Ижъыкӏэ адыгэхэр мэджуси диным рылажьэхэу, тхьабэмэ афэлажьэу зыщэтым, ащ бэ мэхьанэу иӏагъэр сыда зыпӏокӏэ адыгэмэ сыдрэ лъэныкъом фэгъэхьыгъэу тхьэ хэхыгъэ иӏагъ, чӏыопсым лъэныкъо зэпстэуми. Джы гущыӏэм пае адыгэм имыщыкӏагъэмэ чъыг къутэмэ цӏыкӏу пичыщтыгъэп, имыщыкӏагъэу уци къыричытыгъэп, имыщыкӏагъэу сыдрэ псэушъхьи ыукӏытыгъэп. Зыхэс дунаим фэсакъэу къыгъэгъунэзэ къыхьыгъ. Ау джы цӏыфы гущыӏэм пае унэ ышӏынэу, чӏэсынэу зи ыгъэпсынэу зыхъукӏэ зыхишӏыкӏыщтыгъэр чырбыщми хишӏыкӏыщтыгъэп, етӏанэ мыжъоми хишӏыкӏыщтыгъэп, зыхишӏыщтыгъэр дунаим хэткӏухьажьынэу, дунаим хэкӏодэжьынэу пхъэ, пчэгъухэр, чы, пчэгъумэ адизынэу ятӏэ, чыифун. Чыифунэр щытмэ, цӏыфым игъашӏэ нахьыбэ щытырэп, лӏэшӏэгъу зэрэщытыщтыр. Цӏыфым игъашӏэ унэм чӏэсыгъ, цӏыфыр дунаим ехыжьыгъ, унэу ышӏыгъагъэри мэкӏ-макӏэу зэхэожьышъ, ари чӏыгум хэткӏуахьыжьыгъ. Зыпарэ дунаим зэрар къыфихьыгъэп. Ау адыгэхэмэ тэ ижъкӏэ къыщегъэжьагъэу шэн дэгъу адыгэ хабзэм къыдилъытэу тиӏэр нахьыжъхэмэ шъхьэкӏафэ афэтэшӏы. Нахьыжъхэу дунаим ехыжьыгъэхэр ахи къыхагъэщэу егъашӏэм адыгэхэр къырэкӏо. Мары сэ дэгъушъхьэу тянэжъы сыригъусэу къэслъэгъужьыгъ. Къэхалъэм тыблэкӏы зыхъукӏэ къэуцути Тхьэм елъэӏущтыгъэ. Кум исхэри къэтэджыщтыгъэх. Ар жъыхэу хьадэу джай къэхалъэм хэлъхэмэ шъхьэкӏафэ арахэу аущтэу псэущтыгъэх. Джы адыгэхэр къызэрэсӏуагъэу чыихунэм чӏэсыщтыгъэ. Ау хьадэхэмэ мыжъо унэхэр фашӏыщтыгъэ. Исп унэ. Исп унэр адыгэкӏэ исыпӏэ унэ. Испэ унэ зыкӏаӏуагъэр мыфэдэ хьэдэ гъэтӏылъыжьыпӏэм хьадэхэр рамыгъэгъуалъхьэу, джэхашъом трамылъхьэу къуачӏэмэ акъуагъэӏыстэщтыгъэх е дэпкъым рагъэстылӏэщтыгъэ. Ары испэ унэ къызытекӏыгъэр. Мыщ зыкӏэ къыушыхьатырэр мыхэр адыгэ ӏэшӏагъэу зэрэщытыр ары, адыгэ лъэпкъым зэрепхыгъэр ары. Джы итӏани зы лъэныкъо хэбгъэщын фай, исп унэхэр зэзгъашӏэу пылъхэмэ адыгэ археологхэр ахэтэп. Уилъэпкъы щыщ шӏэныгъэлэжьхэр зыпымылъыр лъэпкъым къырапхыщтэп. Мары илъэс пчъагъэ хъугъэу Адыгеим археологхэр щэтӏэх, ӏуашъхьэхэр зэрагъашӏэ, исп унэхэр ауплъэкӏу, ау мыхэр адыгэ лъэпкъым къыфащэеу, адыгэ лъэпкъым къырапхэу зы шӏэныгъэлэжь къатхэрэп. Арышъ, тилъэпкъыкӏэ археологхэр тиӏэп, тиӏэн фае, едгъэджэнхэ фае кӏалэхэр, тилъэпкъы лъапсэ дгъэшӏэжьын фае, тэ зэтымыгъашӏэмэ зыпарэм къызэригъашӏэу къыхьыщтэп, къытпэсыщтэп ыкӏи. Адыгэлӏым и нэӏэ зытемыкӏыр и шырати, абы екӏужын ӏэпслъэпскӏэ зэпэщ зэрищӏыным хущӏэкъуу зэрыщытам и щыхьэтщ мы ӏуплъапӏэм иплъагъуэ адыгэ уанэр, ӏэпслъэпсхэр дэщӏыгъужу. Уанэ щӏагъым упщӏэ ӏув кӏэщӏэлъщ, уанэгу щхьэнтэр игъэтэджарэ ӏуэтыжа былымыфэм къыхэщӏыкӏащ, блэнэц икуэжауэ. Уанэ къуапитӏым дыжьын тешхащ. Бгъэрыщӏэми, джэрыщӏэми, шхуэми дыжьын мет гъэщӏэрэщӏахэр зэпэзэву тедэжащ. Гупэ уанэ къуапэр захуэу зэфӏэтщ. Музейм щылажьэхэм мурадыфӏ яӏэщ. Нэгъэсын хуейщ мывэ лъэхъэнэм щыщӏэдзауэ нобэм къэсыж тхыдэр зэрызэкӏэлъыкӏуэм хуэдэу плъагъуу ӏуплъапӏэм кърагъэувэжыну. Нобэкӏи аращ зэлэжьхэр.